Wel, helo, diolch Biff, da ni wedi dod I diwedd y cyfres. O leiaf mewn rhywbeth i'r CV yndi. Anyway, be di'r wefan olaf dwi erioed yn mynd I gorfod adolygu ar gyfer y lle? Ydych ffrindiau chi gyd yn recordio talwrn y beir, so ydych chi'n stryglo I ddeall lyrics y bandana. Dyma'r ateb I chi, mae poettweet.com.br yn troi'ch tweets i'ch mewnbwn pitw yn un gampwaith o gerdd, gan Poet Tweet cwch gerdd o safon o ffrindiau deallus. Efallai y cwch chi yfed hefo'r beirdd yn yr eisteddfod nesaf mewn ffedora spectos hael. Wel, dwi'n mynd I gorfod roed Twitter I fewn o'n fama. Gareth 4567. Dwi efo 7 follower. Yr un mwyaf enwog ydy Hush Puppies. Dwi eitha hwyr I Twitter, really. Dwi ond I dechrau blwyddyn yma. A wedyn dwi'n cael dewis type o poem. Dwi'n mynd un am sgwennu poems, really. Dwi'n byth I bod I steddfod na'n bydd hwnna. Sonnet, ie. Nawn ni, dwi'n meddwl nawn ni gael dramatic reading o hwn. Dwi'n meddwl, os o props? Da ni efo props? No-brainer, gan Gareth Orangutan. No-brainer, dwi dal licio spam. A lot gormod o conditioner. A ti'n dilyn Peter Andre, pam? Ti fod joke wael, un heb punchline, fel David Beckham, ond lot mwy boring. Os di hynna just yn imagination fi, fine. Ond ti flat out ar y flooring. Gwyliau weld os dwi dal ar y rhaglen. Hyn o'n yr ankles I yn Future na Born Hits. Sound of the Summer. Gwrando ar siglen. Dwi'n newid cofio bod recycling bo chi. Chi'n oed fi fynd, oce? Sorry boys.